fiesta. El aplauso para Monse, que se escuche bien fuerte. Vuelta, vuelta, y todos se chiflan bien fuerte. Ay, Monse, que Dios te bendiga, que te la pases muy bonito, no solo lo que resta del día, sino siempre, ¿ok, Monse? Oye, foto. Tómale. Tía, tome foto. Acá con le hace póster y le pone una veladora todas las noches. Oye, creo que no me escucha. ¿Sí me escucha? Ah, ok, perfecto. Es bien padre cuando entra el artista, señora Monse, y lo recibe con aplausos y gritos. No sean barberos, porque entramos y todos se quedaron así. Oye, ¿y estos payasos nocturnos? ¿Qué onda? Vamos a volver a entrar. Otra oportunidad. Nos ven y todo el mundo se emociona, ¿ok? Señora, recuerda que está viendo a su artista favorito. Todos. Chavos, escóndanse rápidamente. Moviditos. ¿Va? Ok. Damas y caballeros, con ustedes, ¡Frecuencia Payasa! Mi amor, no te espantes, chiquita. Soy yo, tu tío Pancho. ¿Con qué artista de televisión te emocionas? ¿Quién es tu artista favorito? Big Time Rush. ¿Quién? Big Time Rush. Ah, sí, que hace el mantenimiento y tendencia aquí. Bueno, ¿hace cuál que estás viendo? Ese. ¿Sería su artista favorito? Vicente Fernández, el que camina así. Este es mi potrillo. Ese es mi puerquillo. Ahora a ver, se viene a Vicente Fernández. Señora, hágale cuenta a las mamás que están viendo a William Levy. Los demás chavos a Megan Fox. Las abuelitas a López Obrador. Vamos a. Sí. El Chapo, dice. Damas y caballeros. Con eco, efectos especiales. Damas y caballeros. Para todos ustedes. Llega el único. Maravilloso. Espectáculo. Ellos son Frecuencia Payasa. Gracias, tía, gracias a él. Aprendan, chavos, aprendan. Vientos. Bueno, ¿qué creen y todos qué? Ya nos vamos, gracias. ¿No quieren que nos vayamos? Bueno, váyanse ustedes. No es cierto, fíjense que desde que entré me di cuenta que mucha gente está en la alegración, ¿verdad que sí? ¿Verdad que sí, Monse? Pero hay otras que están aquí en tu fiesta, así, fíjate cómo música más fácil. Lo voy a poner aquí para que haga el ridículo solito, ¿ok? Así que todos aplaudan al mismo hablamos y bien dice. No me importa
¿Estás grabando? No, lo que pasa es que hay alguien que me dice, ¿vas a ir? Y que le digo, no voy a ir. Y que me dice, ay, maldito Face. Ya aplaudieron. Pero ahora vamos a gritar, y el que no aplauda, manotazo. Pásame la mano, ¿va? Manotazo. Y una señora que no aplaude y grite, castigo. Castigo a la señora que no aplaude y grite. ¡Vámonos! ¿Estás feliz? ¿Estás alegre? Díselo a tu cama. Castigo a la señora. Fili, por favor, castigo a la señora. Castigo, por favor. ¿Le gustó? ¿No le gustó? Fresco y mejóralo, por favor. ¡Vámonos! Hasta me rascó. Oye, progresera, no te regreso a tu mundo. Ya, mira, baboso. Oye, es que bien por acá, me di cuenta de algo bien padre. El público más animado son los de ese lado, ¿sí o no? No es cierto, colegas. Son los de la izquierda. Los más escandalosos son los de derecha. Vamos a hacer esto. Venga, acompáñame, Monse, por favor, el aplauso para Monse. Monse, vas a ponerle nombres a los equipos. Nombre a los de este lado y nombre a los de este lado. No llores, señor, no llores. ¿Qué nombre le ponemos a los del lado izquierdo? Los guapos. Los guangos. ¿Ok? ¿Qué dice? Guapos. ¡Arriba los guapos! Arriba los guapos, hijo, arriba los guapos, eso. ¿Cómo te llamas, hijo? Mijael. Échale ganas, Mijael. Mira, te voy a estar viendo, te voy a estar viendo. ¿Y los de este lado qué nombre le ponemos? Familia. O sea, ¿ellos no son familia? Sí, guapos. No lo dije, no lo dije. Familia. Bueno, si metemos problemas y ponemos 1 y 2. ¿Va? Más fácil. Bueno, está bien. ¡Familia! ¡Viva la familia! ¿Cómo qué te gustaría hacer? ¿Cómo qué se te ocurre para que...? A las... Oye, ¿estás bien, Monse? ¿Sí? Bueno, no tan grave, pero vamos a hacer esto. Cuando digamos arriba los guapos, todos los guapos de pie, a echar la fiesta, el cotorreo así bien padre, bien prendido. También la familia, pero a su tiempo, ¿ok? El público que le eche más ganas, que lo haga más padre, es el que gana, ¿te parece? Ok,
Así que lo hacen bien padre. Empezamos con qué equipo, ¿este lado o este lado? Con los guapos. ¿Están listos? Va, sale. DJ, ponle pista, por favor. ¡Para los guapos! Va la familia, ¿sale? ¿Qué género le ponemos? Que sea, ok, está bien, no te preocupes. Va, DJ, ¿estamos listos? ¡Ponme pista para la familia! Vamos a saludar quién ganó. ¡Guapos o familia! ¡Los guapos! ¡Esa familia! Te emoción. Ya. ¿Quién ganó ese? No, que es su fiesta. No puede caer en empate, ¿sabes por qué? Porque es tu fiesta. ¡Vienen todos! Y ahora, ¿dónde está la mesa más prendida? Además, fíjate, bien padre porque yo digo, ya te la sabes, y ustedes me dicen, ya me la sé. ¿Cómo? ¿Ya te la sabes? Eso, vámonos, dice. Ya te la sabes, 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 ya te la sabes. Digo, ya te la sabes, ya se me olvidó. No, es cierto, chavos. Es más, fíjate, necesito rápidamente, 3 chavos de ustedes, los que me quieran ayudar, rápidamente, 3 chavos. Eso, 2, 3. Acá, tú también. Otros 2 de este lado, otros 2 de este lado, por favor. O no tan chavos, no le hace que se vea acá la actitud. Usted, caballero, perfecto, muy bien. Es bien, eso. Sí, ya saben cómo me pongo, ¿para qué me invitan? ¡Nombre! Alan. Diego igual, ok. Jorge. Polo. Tino la pirata. Ok, mucha atención, vamos a dividir los equipos de aquí para acá, para allá. Bien fácil. Ustedes van a representar a la familia, ¿sale? Y ustedes son de los guapos. Ok. Sencillito. ¿Quién les gusta bailar?
bailar un género musical? ¿Género musical que les gusta bailar? Salsa. Salsa, ok, de este lado. Reggaetón. Reggaetón. ¡Hey! Mira, él y yo somos Wisin y Yandel. Y juntos somos los extraterrestres. Era un chiste. Va, lo que es. Bueno, ¿quién me tiene salsa, verdad? ¿Tenemos salsa? Muy verde. Va, el que lo haga mejor es el que gana, ¿ok? ¿Empezamos con ustedes? Saquen su mejor. ¿O quieren un ejemplo hoy para que lo vayan siguiendo? Ah, tú eres profesional, sí es cierto, sí. Como quieras, ¿sale? ¿Listos? Tomen aire. Eso, perfecto. Acuérdense que tienen que respirar y sacar el aire, porque el aire siempre busca la salida. Entonces, si ustedes aguantan eso, sale por otro lado. Va. DJ, ponme pista, por favor, y ellos lo hacen así. ¿Qué hacen? Ay, vayan a traerme unos platos de comida. Pues vayan acá. Saca el flow. Como gusten. Va. Música me dice. Empiecen ustedes, DJ, ponme otro ritmo, el que caiga el primerito. Música, maestro, va y dice Open Gangnam Style.
Y aclárenles, por favor, porque ya está prohibido el show con animales. Y si el público le gusta, el público te aplaude bien fuerte. Un poco de skipping rope, allá va. Y palmas arriba, palmas arriba. Un poco de skipping rope. Y las dos con las palmas. Al ritmo de la música. Es bonitas, vámonos. Yes. Y tú lo vas a hacer solamente si el público te aplaude. Al ritmo de la música. Palmas, las palmas. Palmas arriba. Frecuencia por brazo. El aplauso. Y vemos las palmas arriba, ya. Palmas, palmas. ¿Dónde está la gente más animada?
gracias. Sabes que ya me había cansado. Ya. No manches, se le cayó una pata a la cita. No, no. Toma asiento, José, toma asiento. Qué padre estar en tus 15 años, de verdad es un gustazo. Vénganse muchachos, vénganse. Vamos a cantar esa canción que se canta en todas las fiestas de cumpleaños. Ya saben cuál es, ¿no? Todos con el brazo derecho delante, por favor. Todos con el brazo derecho delante, derecho. Derecho y atrás, ahí atrás, derecho. El que sea, pero que esté derecho. Así. Ya vean, 3 bien fuerte y decimos 1, 2, 3. Estas son. ¡Ay! ¡Ya! Media vuelta por tiempos. 1, 2, 3. Así son. Vamos a hacer la tradicional sesión de fotos. ¿Te parece? Tú escoges las fotos que tú quieras. La primera foto, ¿para qué la quieres, Mini? ¿Qué te gustaría? Para Para el Face. Foto para el Face. Clásica. Va. Foto para el Face. 1, 2, 3. Foto de portada. La selfie. Rápido, la selfie. ¿Cómo desechamos? ¿Cómo desechamos? ¿Sí salió? Gracias. Otra. Son las que salen cuando no te pueden sentar. Esas son hemorroides, baboso. Foto de mo. 1, 2, 3. Ya, Monse, espérate, tranquila, Monse. Ay, Monse. Otra foto, la que tú quieras, Monse. de rancho. Lo que hay que hacer para tragar, ¿eh? De rancho, pues va, de rancho. 1, 2, 3. De cholo. Chola, también chola. De haber salido un asco. Otra. No, te chola. Perdón. Hagan cuenta que tienen cagándose los dedos, ¿no? Así. ¿Sale? 1, 2, 3. ¿Qué te sale? Mira hasta de laditos, ¿eh? A ver, otra vez. ¿Saben qué significa? ¿Saben qué significa eso? Que su barrio la respalda. ¿Sabes qué significa esto? Tu barrio te respalda. No, artritis. ¿Sabes qué es esto? Artritis. No, mis dedos. Ya. Última foto. La foto más bonita y nos vamos todos a bailar. A la de 3 personas vamos. Así bien padre. ¿Pero esta foto la quieres con marco o sin marco? Sin marco. Sin marco, ok. Quítate marco. La foto de una quédate ahí. Hola. Foto bonita, la empieza con los fotos todos ahorita. 1, 2, 3.
gracias, somos Frecuencia Payasa. Dios los bendiga, no les decimos adiós, sino hasta la próxima. Muchas felicidades, Monse. Y este show fue de parte de la familia Sonia Martínez. Un regalo especial con mucho cariño para ti. Ojalá te haya gustado. Gracias.